Venerables, good afternoon. Today is the 13th of September, 2025. Now we would like to start our Vinaya-Course for today with harmonious recitation, Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Ini Kudikara Dekabo Bopiano. Ini Mahanlaka Vihara Dekabo Mahanlakambana Bekuna Viharan Karayamanina Sāsanamāmaka Adodesa Beku Binidapa Watu Desanaya Dehi Beku Hi Watu Dese Daban Naramban Sabrekamana Sarambe Chepeku Wutu Same Abarikamani Mahanlakan Viharangariya Bekuwa Anabiniya Wutu Desanaya Saṅgharakkhita Bada Bian Chok Bopya Yahandi Jiangshen Dayaga Shido Mimi Due Yinyu Ado Jimado Jango Saulo Lulat Saulo Lugel Saulo Chenlin Johnny Yago Nyun Piapo Yan Yahando Go Ben Pay Ako E To Ben Pay Ado Yando Di Puya Chabon Sato Bian Mashido Nakong Kato Le Noa Nakong Kat Noa Nakong Kato Noa Nakong Yondo Le Noa Legong Yondo Le Du Pen Le Lado Ubasa Shido Johnny Yago Nyun Pia E Yahandi Akewi Puya Chabon Shido Noa Nakong Yondo Le Noa Legong Yondo Le Du Pen Le Lado Ubasa Nia Mashido Johnny Yago John Nia Nai Jango Bulo Senior Yando Dogo Lebe Johnny Yago Nyon Piapo Yam Bimpe Nya To Yan Tangadi Abatin. So today, Sayadaw would like to explain about the Saṅgharakkhita Sikkhapada number 7, Viharakara Sikkhapada. So I would like to explain the meaning of a Sikkhapada in English, in brief, without recitation, the Pāļi sentences. When a bhikkhu is having a large dwelling built, so when a bhikkhu is going to build the large monastic building, he should invite or assemble bhikkhus to designate the site. The site should be designated where there are no dangers and obstacles and which has an adequate or enough space around it. If a bhikkhu should have a large dwelling, large monastic building on a site with dangers and obstacles. Here danger means like the place of the ants or termites and so on, as we learned from the Kudikara Sikkhapada, or which lacks adequate space, enough space around it. So also Sayadaw explain it again about the enough or adequate space, the surrounding area which is not too narrow for a cart drawn by
2 to 4 oxen, cattle to get through. So without this kind of space, and also the bhikkhu should not invite or assemble the bhikkhus to designate the site. It is the case of the Saṅgharakkhita entails the initial and subsequent meetings of the community. ဒီတိက္ခာပုဒ်ထဲမှာမဟာလကံဝိဟာရံလို့ပါတယ်ပေါ့ဗျာမဟာလကံကြီးမြတ်သောဝိဟာရံကြောင့်ဒီမဟာလကံဝိဟာရံဆိုတဲ့သဘောတိပ္ပယ်မှာတဲ့ကြီးသောအကြောင်းဆိုတဲ့သဘောတိပ္ပယ်မှာဆောက်လုပ်သူလူရှင်ဒါယကာရှိသည့်အတွက်ကြီးမြတ်ခြင်းတဲ့မြင့်မြတ်ခြင်းကြီးမြတ်ခြင်းနောက်အထက်တုန်းကတင်ညာစိကာယကုတိတိက္ခကုတိချက်တကယ်လို့ဆောက်လို့သောယဟန်တော်ကကြီးလို့လင်ဒီเจ้าတွေကဒီเจ้าကလူတန်းသောလူရှင်ရဲ့တရားတရားအားလျော်စွာကြီးနိုင်ခြင်းပေါ့ဒီနှမျိုးသောအချက်နဲ့ပြည့်စုံသည့်အတွက်မဟာလကံဝိဟာရကြီးသောเจ้าလို့ဆိုထားပါတယ်ဗျာနော် So first word we need to explain in the Sikkhapada is Mahalakang Viharang. So Vihara is the monastic building, and the meaning of Mahalaka here is the meaning of large or grand. So Mahalaka Vihara means a large monastic building or grand monastic building. So what is the meaning of large or grand? Number one, this vihara has the donor who offers the monastic building. So that's why in the sense of the donation of others from the donor, it is a grand or higher value. So compared to the Sanyajika Kuti, the Sanyajika is a building which is managed by oneself, but this building will be offered by the Dayaka. So here the sense of the Mahalaka is a higher value because there is a saddha, the faith of a donor, and also it can be grant. That's the meaning number one. And the other meaning of Mahalaka is the size itself can be bigger than the size of Sanyajika Kuti. So in a previous Sikkhapada, the Saṅgharakkhita number 6, we had mentioned about the limit of size of Sanyajika Kuti. So if the size, the measurement exceeds than the Sanyajika Kuti, we can say it Mahalaka Vihara. So the meaning number 2 of Mahalaka is the larger measurement. So the size itself can be large. That's why it is called Mahalaka. ဒီမဟာလကဝိဟာရရဲ့အကြောင်းအင်္ဂါကိုပြောခဲ့တော့အင်္ဂါချက်နှစ်ချက်မှာပေါ့ဗျာ။ကျောင်းဆောက်လုပ်သူလူတန်းသည့်လူရှင်ရှိသည့်အတွက်ကြီးမြတ်ခြင်းဆိုတဲ့နေရာမှာဒီတိတ်ခါဘုတ်ထဲမှာတကယ်လို့ဒီကျောင်းတိုက်ကပေါ့ကိုဝိဟာရတိတ်ခါဘုတ်ကတိတ်ခါဘုတ်နဲ့ဆောက်ထားသောကျောင်းကအကယ်၍ရှေးကဆိုခဲ့သောရှေးတိတ်ခါဘုတ်မှာတင်ညာစိကာယတိတ်ခါဘုတ်တုန်းကကျောင်းရွယ်စားနဲ့တူညီနေတော်လည်းပဲ
ပြီးတော့မဟန်လကဝိဟာရလို့ခေါ်ဆိုနိုင်ပါတယ်ဗျာနော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ရှေးသိက္ခာပုဒ်တုံးကတော့ဆောက်လုပ်သူလှူဒန်းသောကျောင်းတရားကမရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ဒီမှာကြတော့ဆောက်လုပ်သောလှူရှင်ရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ကျောင်းရွယ်စာပမာဏညီမျှနေတော့တောင်းမယ်ညီမျှနေရင်လည်းပဲဒီလိုမဟန်လကလို့ခေါ်ဆိုနိုင်ပါတယ်ဗျာနော် As we mentioned, we need to understand about the meaning of Mahalaka. It doesn't mean only the larger measurement, larger size of the building. So even the size itself can be same with the Sanyajika Kuti. At the case of Saṅgharakkhita number 6, even the size is small. So it can be called as a kuti, but if there is a donor who will offer the building with faith, it is considered as higher value because there is a donor. So this is in this case, this is not the sense of the larger size or larger measurement. Is more higher value. Actually, the value here is not the material value. Maybe it can be mentioned as a value of saddha or faith. မဟာလကဝိဟာရရဲ့ခုနကပြောခဲ့တဲ့အချက်နဲ့ချက်ထဲမှာဒုတိယချက်မှာပေါ့ဗျာနော်ဒုတိယချက်မှာကရှေးကုတိကာရသိက္ခာပုဒ်တုံးကကုတိပမာဏကပြောတော့ပညာစိကာယကုတိမှာကပြောတော့ဆောက်လို့ရမယ်ကျောင်းနေထားတိုင်းတာပမာဏရှိခဲ့တယ်ပေါ့ဗျာနော်ဆောက်လို့တော့တိုင်းတာတတ်မှတ်ချက်တည်းကြီးလို့မရဘူးရှေးသိက္ခာပုဒ်တုံးကကုတိမှာဒီသိက္ခာပုဒ်ကြတော့ဒီလိုတတ်မှတ်ချက်မရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ရှေးကုတိကာရသိက္ခာပုဒ်တုံးကလို့တတ်မှတ်ချက်မရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ပြီးတော့ဒီကျောင်းကြတော့ဒီမဟာလကဝိဟာရသိက္ခာပုဒ်ကြတော့ပမာဏလူရှင်းရဲ့တရားတရားအားလျော်စွာကြီးကျင်နိုင်ကြီးလို့ရတယ်ပမာဏတတ်မှတ်ချက်မရှိဘူးကြီးတော့ဘလောက်ပဲကြီးလူရှင်းစွမ်းနိုင်ရင်စွမ်းနိုင်လောက်ကြောင်းကြီးမားလို့ရတယ်ထေဝါလို့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီကျောင်းမှာဆိုရင်တို့ပမာဏလွန်ကျင်တိုင်းလွန်လို့ရတယ်ပြစ်မရှိဘူးတဲ့ဗျာနော် So the for the meaning number 2 of Mahalaka is for the size of the building. So for the case of the Sanyajita Kuti, in the case of the Saṅgharakkhita number 6, as we know there was a limit of measurement, so it couldn't exceed the dimension. But here there is no limit of measurement or size of the building. If a donor is capable, it can be bigger as the donor as want. So yes, it can be bigger than the Sanyajita Kuti, and it can be more grand than the Sanyajita Kuti according to the wish of the donor. ဘုရားရှင်ကိုတော်တိုင်ဒီပါဠိစိကပါဠိတော်ဗဒ္ဓဘာဇနီမှာပေါ့ဗျာနော်အခုဒီသိက္ခာပုဒ်ထဲမှာပါတော့မဟန်လကဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဘုရားရှင်ကိုတော်တိုင်ကတော့မဟန်လကောနာမဝိဟာရောစัสစာမိကောဟုတ်ချတိတဲ့ပိုင်ရှင်ရှိသောတနည်းအားဖြင့်လူဒန်းသောလူရှင်ရှိသောအကြောင်းကိုမဟန်လကဝိဟာရဟုဆိုထိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကတော့ပြောထားတယ်မိန့်ထားတယ်မဟာလကရဲ့အဓိပ္ပာယ်အဓိကဆိုလိုတာကတော့ကျောင်းလူဒန်းသောလူရှင်ရှိတဲ့အကြောင်းကိုမဟာလကဝိဟာရလို့ဒီလိုပဲမိန့်ထားပါတယ်နော် In the explanation of the Lord Buddha in Mula Pāḷi, at the part of the PATVDH, the Lord Buddha himself explained the meaning of the word of Mahalaka as following: Mahalako nama viharo sasamiko bhujati.
So the Mahālaka means the vihara, the monastic dwelling, which has the donor. So it is mentioned as Mahālaka. So actually here the meaning of Mahālaka is not the sense of the size. It means the state of the building which has donor who will offer the building. Now vihara ကျောင်းမျိုးစားပေါ့ဗျာကျောင်းမျိုးစားမှာလည်းပဲတကယ်လို့ရှေးသိက္ခာပုဒ်တိုင်းပုံစံအလားတူအားလုံးတူညီသွားပြီတဲ့ဗျာနော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီကျောင်းဆိုတဲ့နေရာမှာဒီသိက္ခာပုဒ်မဟာလကံဝိဟာရံကြီးမားသောကျောင်းဝိဟာရကျောင်းပေါ့ဗျာကျောင်းဆိုတဲ့နေရာမှာရှေးသိက္ခာပုဒ်တုန်းကဒိဗေပြောဆိုခဲ့သည့်အတိုင်းပဲအင်္ဂရိမြေညက်တို့ဖြင့်အင်္ဂရိမြေညက်တို့တွင်တစ်ခုခုနဲ့ပေါ့သုံးလိမ့်ထားသောပြီးတော့အုံလိတ္တကုတိစသောအုံလိတ္တကျောင်းစသောကျောင်း၃မျိုးပေါ့ဗျာရှင်းတော့ကတော့ပြီးတော့အုံလိတ္တကုတိစသည်ဖြင့်၃မျိုးပြောခဲ့ပါတယ်ဗျာဒီမှာတော့ဝိဟာရပေါ့နော်အုံလိတ္တစသောဝိဟာရ၃မျိုးပေါ့အုံလိတ္တဝိဟာရအဝလိတ္တဝိဟာရအုံလိတ္တဝလိတ္တဝိဟာရဆိုပြီးတော့ဝိဟာရ၃မျိုးတဲ့ဗျာနော် So the meaning of the vihara here is vihara means a monastic dwelling, actually bigger or grander than kuti. So it has a same sense as the case of the Sikkhapada number 6 of the meaning, three kinds of the kuti. As we learned before, number 1 is Ulita Kuti, number 2 is Avalita Kuti, number 3 is Ulita Avalita Kuti. So in the same sense, when we mention about the vihara, the monastic dwelling here, we can adapt the same condition. So we can see the explanation of the three kinds of the vihara, Ulitowa, Oti, Avalitowa, Ulitawalitowa. So we can gain three kinds of the vihara, Ulita Vihara, Avalita Vihara, Ulitavalita Vihara. Here ရောက်ဆဲမဟာလကဝိဟာရသိက္ခာပုဒ်နဲ့ရှေးတုန်းကကုတိကာရသိက္ခာပုဒ်ဆိုရင်ဒီလိုစကလုံးအနေနဲ့ရောသဘောတိပ္ပယ်အနေနဲ့ရောများစွာတူပါတယ်ဗျာနော်ဟိုခြားနာချက်ရှိတာကဒီသိက္ခာပုဒ်မှာဆိုရင်ကျောင်းဒါယကရှိတယ်ရှေးသိက္ခာပုဒ်တုန်းကကုတိကာရသိက္ခာပုဒ်တုန်းကကျောင်းဒါယကမရှိဘူးဒီသိက္ခာပုဒ်မှာကျောင်းသတ်မှတ်ချက်ကျောင်းပမာဏမရှိဘူးလူရှင်ဤတရားတရားအားလျော်စွာကြီးကျင့်နိုင်ကြည့်လို့ရတယ်ရှေးသိက္ခာပုဒ်မှာကသတ်မှတ်ချက်ရှိတယ်ပြီးတော့လျာမှာကောနာမှာရောသတ်မှတ်ချက်ရှိတယ်သတ်မှတ်ချက်ကိုကျော်လွန်လို့မရဘူးဒီချက်လောက်ပဲဒီလိုထူးခြားမှုရှိပါတယ်ဗျာကျန်တာအားလုံးကတော့သူပြုကျောင်းနေရာကြားရမယ်စီစဉ်တွေရှောင်ကျဉ်ရမယ်နေရာတွေပြီးတော့ဆောက်လုပ်တင်သောနေရာတွေရာအားလုံးဟာတူတူပါပဲဗျာနော်So Saṅgharakkhita number 6 and number 7. Number 6 is Kutikara Sikkhapada. Number 7 is Viharakara Sikkhapada. So these two Sikkhapadas are the different the Vinaya rule, but almost condition of these two Vinaya rules are same. We can find the part of differences here. Only for the Vihara Sikkhapada there is donor. For the Kutikara, it was a Sanyachita Kuti. There was no donor. This is one difference. The other difference is for the Viharakara, for number 6, number 7, there is no limit of pamana, the measurement or dimension. So according to the wish of the donor, it can be bigger
as the donor as want. But in the case of the Kutikara, as we know clearly, it has a clear limit for the measurement. So these two conditions are different. All the conditions are same in the Sikkhapada. ဒီတော့ဘုရားရှင်မိန့်ထားတဲ့အတိုင်းဒီထဲမှာစัสสาမိကဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဗျာနော်ဘုရားစကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဗရဘာဇနီမှာပြထားပါတယ်ဗျာဘယ်လိုလဲဆိုရင်စัสสาမိကလှူရှင်ဒါယကရှိတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာကျောင်းဆောက်လုပ်လို့သောယဟန်တော်အနေနဲ့ပေါ့တခြားသောလှူရှင်ရှိတယ်ဆိုတာကျောင်းဒါယကမျိုးသမီးပဲဖြစ်ဖြစ်အိမ်တော်တဲ့မျိုးသမီးပဲဖြစ်ဖြစ်အိမ်တော်တဲ့မျိုးသားပဲဖြစ်ဖြစ်အိမ်တော်တဲ့မဟုတ်တော့လူလွတ်မျိုးသားမျိုးသမီးပဲဖြစ်ဖြစ်မိမိမှတပါအခြားသောယတိယဟန်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်သူမဆိုလှူရှင်တူဦးရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒီလိုလှူရှင်ရှိတဲ့အကြောင်းမျိုးကိုတို့စัสสาမိကလို့ဆိုထားပါတယ်ဗျာနော် Here the Lord Buddha mentioned about the meaning of Sāsamika. So the Sami is the owner, but here the meaning of Sami is a donor. So Samika is the building, the monastic building, who has donor. So it mentions four kinds of the types of the donor in the Padavajani. Sasamikanti anyokochi samiko hoti itiwa. Number one, it can be the woman, especially a wife of a husband. Prisowa, it can be a man, especially a husband of a wife. And Gahatowa, it can be the just simple lay person. And Papajitowa, even it can be a monk. So here the monk can be the status of donor. ဒီတိတ်ကဘုန်းနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဒီလိုမှတ်သားဝယ်ရပါဗျာဘယ်လိုလဲဆိုရင်အင်္ဂရိမြေညက်သုံးလိမ့်ထားသောအုံလိတ်တာစားသောဒီလိုကြောင်းသုံးမျိုးနဲ့ကြောင်းသုံးမျိုးကိုသာဒီတိတ်ကဘုန်းမှာဆိုလိုထားသောကြောင့်ဆိုလိုထားသည့်အတွက်ကြောင့်ယခုကာလဒီလိုအိန္ဒိယမှာတပါပေါ့ဗျာအိန္ဒိယမှာတော့တချို့မှာဒီတိတ်ကဘုန်းနဲ့ညီးနိုင်စေရာဒီတိတ်ကဘုန်းနဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တူနေတာရှိတယ်ပေါ့ဟုတ်ဒီလိုဒီတခြားသောဒေသများစွာတို့မှာတော့ခုအင်္ဂလိပ်မြင်ညက်စားသောသုံးလိမ့်ထားသောအုံလိမ့်တာစားသောအကြောင်းသုံးမျိုးကိုဆိုထားသည့်အတွက်ဒီလိုအကြောင်းသုံးမျိုးမဟုတ်ခဲ့ရင်တနည်းပြောရင်တစ်သားအကြောင်းစသည်သစ်ဝါစသည်ဖြင့်စောက်လို့သောအကြောင်းများဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဒီတိတ်ကပုံမှာတပြည့်တော့လိုက်နာစရာမလိုဘူးတဲ့ဗျာနော် So there is some condition we need to remind. We need to keep in mind. So here the three kinds of the kuti or three kinds of the vihara were explained. So they were the ulita. So it should be the building which is plastered with mortar or cement or clay. So ulita is from the downward, and then from towards from upward, and awalita is from the downward, and ulita awalita is the both side. Actually, from the inside, from the outside, and both side. So without this plastering, it is not the case of this Sikkhapada. So this kind of the building can be seen in the region nearby India, around India, but we can see the other type of the building in the another regions. For example, the wooden building, wooden monastic building. So when we build monastic building with only wood,
we don't need to plaster the building. Sometimes we build a monastic building with brick. So this kind of the brick building, if the building is not plastered, the in a whole part of the building, it is not the condition of the Saṅgharakkhita number 7. Now, the Engadi Matodo Ocha Odaido Bofia, Eddie Bonzamio Odai, Ocham Cheke in Lebeti, take up Ya, Jimwe Malova, who the take up on it, and Nina Yamashiva would it. Now, Engadi Dotado, Kupioge, the Jami and Gayatema Bopiano, Engadi Dotado, Odai Ben Chicato Leve, the Galotangiga John de Psi, the Tema together than adult dam Hodi the job. So even for the building, the brick building, or these days we can consider some certain kind of RC building. If the building is not plastered, it is not the condition of the Saṅgharakkhita number 7, and even the brick building or RC building is plastered, but if the building is not the Pukalika, not for the personal use, it was built with as the Saṅghika, for the use of the Saṅgha, then also it is not the case of Saṅgharakkhita. The Linasia Chabopiano, the Decabon Sasapido, Engadi Dotado, Odai Chicain, Odai Pibio, Bocalica Chicain Bobia. Now, Nyonjado, the John Solo in a case and a Patabido, Nyonjaji and Jamado Bococa, Mimico and Chicain. Other Soma, the Decabon at Vio Jinjayama, the Decabone, Linasia Sasamushiba, the piano. The Galo go to them, Chito Leve, Diagaga, Mimiya-Course, Jammabio, Saulo Bime, Soyin, Domo Chado, the Baba Capo, Yan the Baba, Saulo Bime, Soyin Leve, the Decaboma, the Decabonet Viro, Linasia, Jinjamway, Mushiva. So we need to consider all the conditions. So for the condition of the building, first of all, it should be the plastered. It can be the brick building or RC building, but anyway, it should be plastered. And also, it should be the PATVDH building. So we say the Pukalika, the personal belonging and personal use, for the personal use. So that's the second condition. And also, for the construction, the monk who will dwell in the building should manage or arrange the construction by himself. That's the last condition. So even the building is like, for example, it is a brick building, and then it was plastered, and it is the Pukalika building of the dwelling for oneself. But if the person who will dwell in the building doesn't manage or arrange the building for the construction, so it is not the full, the completed factor of this Sikkhapada. Only the person who will dwell in the building manage or arrange the construction activity, then it can be the case of the Saṅgharakkhita. Jano Sakalomia Alonga, the Shitty Caboni, Alon Tuni, the John, the Mabiora Wabiano. The Decaboma so yin Abatemboyan, the Enga, Chauche Bobia, Chauche Suraga, Shitty Cabodonga, the Conachepio, Conachetema, Shitty Cabodonga, the
ကုတိအောက်ကျဆုံးကုတိပမာဏရှိခြင်းနဲ့ပမာဏကိုပြောတော့နံပါတ်၄ကပမာဏကိုကြော်လွန်ခြင်းဆိုပြီးတော့ရှိခဲ့တယ်ဒီတိတ်ခါပုတ်ကြတော့ပမာဏကိုကြော်လွန်ခြင်းဆိုတော့အင်္ဂါချက်မပါပဲပေါ့ဗျာကျွင်းကြံတော့အင်္ဂါ6ချက်နဲ့ပဲဒီတိတ်ခါပုတ်ကအဘရဲ့အင်္ဂါပါပဲဗျာနော် So there are 6 factors of offense. Actually, it is almost same with the Kutikara Sikkhapada. If any venerable remember the condition of the 6 or 7 factors of the Kutikara, yes, we can look at the condition again. So the possible, it should be the one of the kind of the 3 kutis. So as we mentioned, it should be the kuti, the vihara, the being plastered, and then it should be should have a minimum measurement. It should be bigger than 4 cubits, and for the condition not inviting the bhikkhus or sangha for the site, for the indication for the construction site. And then number 4 is the exceeding the measurement. So here number 4 is for the only Kutikara Sikkhapada. For the Mahālaka Vihara, there is no condition of number 4. It should be, it can be exceeded than the size of the limit of the size of Kutikara. So there is no number 4, and number 5 and 6 and 7 is same. So it should be the building for oneself, not for others, and it should be the residential dwelling, not for the others, like for the storage room or for the meditation and so on. So it should be for the monks' residence. And the last condition factor, number 6, is all the completion of the plastering. So all the plastering should be connected each other without any empty spaces. So these are 6 factors of accomplishment of the Vinaya Apati here. တပည့်တော်ဒီတိတ်ခါယခုရောက်ဆဲတိတ်ခါဘုံနဲ့ရှေးတိတ်ခါဘုံမှာနောက်တိတ်ခါဘုံထဲမှာပါရှိသောစကလုံးများအတိုင်းပေါ့ဗျာတို့ထူးခြားရာလေးကိုထပ်ပြောရရင်ရှေးတိတ်ခါဘုံမှာကဒီတို့ဘိက္ခုဝါအနာပိနေယဝတ္ထုဒေသနာယဒီစကားတရကြောင့်တန်ဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်သိနိုင်တယ်နောက်ပမာဏဝါဒိတ်ကမေယဒီစကားရကြောင့်လည်းပဲတန်ဃာဒိဋ္ဌိသိနိုင်တစ်ချက်သိနိုင်တယ်တန်ဃာဒိဋ္ဌိနှစ်ချက်သိနိုင်တယ်ပေါ့နောက်ဒုက္ခအနေနဲ့ပြောရင်တာရံဘဖြစ်ခဲ့ရင်ဒီလိုဒုက္ခတစ်ချက်အပရိကမနာဖြစ်ခဲ့ရင်ဒုက္ခတစ်ချက်ပေါ့ဗျာအပြည့်အစုံဆိုရင်ရှင်းသိက္ခာဘုံမှာတန်ဃာဒိဋ္ဌိနှစ်ချက်နဲ့ဒုက္ခအပနှစ်ချက်ပေါ့ခုဒီသိက္ခာဘုံကြတော့ဒီလိုဘိက္ခုဝါနာပိနေယဝတ္ထုဒေသနာယဒီတစ်ချက်ကြောင့်တန်ဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်ပဲသိနိုင်တယ်နောက်ဒုက္ခမှာတော့စာရံဘဖြစ်ခဲ့ရင်ဒုက္ခတစ်ချက်အပရိကမနာဖြစ်ခဲ့ရင်ဒုက္ခနှစ်ချက်ဒုက္ခချင်းမှာတော့နှစ်ချက်ချင်းတူညီတယ်တန်ဃာဒိဋ္ဌိမှာတော့ဒီပြတော့ဒီသိက္ခာဘုံမှာတစ်ချက်ပဲပါတယ်ဗျာနော်ဒါလည်းပဲထူးခြားချက်တစ်ခုပေါ့ဗျာသိက္ခာဘုံထဲမှာတိုက်ရိုက်ပါရှိတော့ပါဠိတော်စကားတိုင်းပေါ့ဗျာ So in a Sikkhapada of the Mula Pāḷi, we can see the different condition of the Vinaya Apati. In the condition of bhikkhu abhinetapa vatu desanaya, without invitation of the bhikkhu, it can bring one sangha disesa apati. This is for the Kutikara Sikkhapada. And also
for the condition of Pamanangwa Adhikameya, also can bring one Saṅghatisesa Abati. And also the Saramba, the place of the danger or obstacle, will bring one Dukkata Abati. And Aparikamana, the not enough surrounding space, also can bring one Dukkata Abati. So in a Kutikara Sikkhapada can bring two conditions, two Saṅghatisesa offenses and two Dukkata offenses. But in a Vihara Sikkhapada, we can consider the different condition because there is no condition about the Pamana. So from the condition of the bhikkhu, no invitation for the bhikkhu, no invitation for the bhikkhu for the indication of the site. It will bring one Saṅghatisesa Abati, and also Saramba with the condition with the at the site with the danger and obstacle. It will bring one Dukkata Abati, and Aparikamana also the not enough surrounding space. The condition will bring one Dukkata Abati. So for the Vihara Sikkhapada can gain only one Saṅghatisesa Abati and two Dukkata Abati. When a monk commit all the conditions. ဒီတက်ကဘုန်းနဲ့တပည့်တော်အဘတ်ကိုသင်ဖို့ဒီတိတ်ကဘုန်းရဲ့နောက်ဆက်တွဲအနေနဲ့ပြထားသောຢာလေးကိုဒီတော့ပြောပြပါဦးမယ်ဗျာနော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ယဟန်တော်တစ်ပါးကသူ့အကြောင်းတက်သူရည်ညွှန်းတယ်ပေါ့ဗျာညွှန်းဆိုတယ်ပေါ့စေခိုင်းတယ်ပေါ့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ငါအတွက်အကြောင်းဆောက်လုပ်ကြပါဆိုပြီးတော့ညွှန်လိုက်တယ်ညွှန်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီယဟန်တော်အတွက်ပြီးတော့ယဟန်တန်ဃာကမညွှန်ကြားသောအကြောင်းနေရာပေါ့မညွှန်ကြားသောအကြောင်းနေရာနောက်ပိုးရွာခြားပုံစသောဘေးရန်ရှိသောစာရံဘပေါ့စာရံဘနေရာနောက်အပရိကမနာနွားနှစ်ကောင်လေးကောင်ယုံလောက်လဲတို့ဖြင့်ယုံလောက်သောနေရာဥပစာမရှိသောနေရာမှာဆောက်လုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုဆောက်လုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ကြောင်းညွှန်သောဆောက်လုပ်သောရဟန်းတော်မှာတန်ခါဒိဋ္ဌိအပတစ်ချက်နဲ့ဒုက္ခအပနှစ်ချက်တယ်ဗျာနော် Now we can see some study cases here. If any bhikkhu try to build Mahalaka Vihara, the large dwelling, the monastic dwelling, but there was no invitation for the Sangha for indicating the construction site. It will bring one Saṅghatisesa Abati, and also the site itself is a Saramba, is a place of danger and obstacles, and also Aparikamana. That's the site without enough surrounding space. These two conditions will each bring each one Dukkata Abati. So totally the bhikkhu committed the one Saṅghatisesa and two Dukkata Abatis. Now Yahan Dabaga tu Chang de tu Yin be your say Kaime Bobia. Hello, let's wait. Mother Chang Solo Java. You like beat low. Adi Yahan or Chang Solo de Niama, Ati Sita Wuchukabo. Yahan or Miaka Yin Tado Niam Hopu. Adi Sita Wuchuka. Now Saramba Boya Chabon Sado Be and Shido Nia Shime. Now Sabrekamana, Dimaro Abrekamana Mobu, Sabrekamana, Dagara Abalu de Chebobia, Sabrekamana, Noanakon Lake on Yondo Lelupien, the other Lele Laudo Ubaza Shigeme Soyin.
အဲ့လိုဆောက်လုပ်တဲ့နေရာမှာဆောက်လုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်တို့သံဃာဒိဋ္ဌိအာဘတစ်ချက်နဲ့ဒုက္ခအာဘတစ်ချက်တင်တယ်ဗျာနော်ဒုက္ခအာဘတစ်ချက်ကဘာကြောင့်ရောရှင်းခုနကပြောခဲ့တာနှစ်ချက်ရှိတယ်ဒီတစ်ချက်ကြတော့တစ်ချက်ပဲဖြစ်တာကတို့စပရိကမနာဖြစ်သည့်အတွက်ဒီစပရိကမနာနဲ့သက်ဆိုင်သောဒုက္ခတစ်ချက်ကရော့သွားတယ်ပေါ့ဗျာနော်ဒါကြောင့်မလို့သံဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်နဲ့ဒုက္ခအာဘတစ်ချက်တင်ပါတယ်ဗျာ And the another case of bhikkhu the built the large dwelling, the Mahalaka Vihara, the Atudesa for the personal use and personal belonging, but there was no invitation at the sita. So there was no invitation for the bhikkhu, so there was no indication. So there was no so that's the condition of adesita and also saramba. So there was some danger and obstacle, but it was the condition of the saparikamana. It has enough surrounding spaces. So from the condition of the adesita, without invitation for the bhikkhu, it brought one Saṅgharakkhita apati. From the condition of saramba, with danger and obstacle, brought one dukkata apati. But from the condition saparikamana, didn't bring any the additional dukkata apati. So this monk committed totally one Saṅgharakkhita and one dukkata apati. Now, Yanda the Baga, do the Johns of Boyan, say kind of Bobia. Say kind of Kama, Artisita, what you got to me. Now, Naramba, Rabuya Chabon, Solo de no Nia Bopiano, Bia, Uya Chabon Sada, Bia, Machido Nia Pime, Abrekamanare, Dagara Abanide Chebobia, Abrekamana, Noana Gong Legon Yondo, Ledopian Lelado, Nia Ubasa, Nia Mashibu. အဲ့လိုနေရာမျိုးမှာဆောက်လုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယဟန်တော်အတွက်သံဃာဒိဋ္ဌိအဘတစ်ချက်နဲ့သံဃာဒိဋ္ဌိအဘတစ်ချက်ဖြစ်တာကအတေစိတဝတ္ထုကဖြစ်သည့်အတွက်သံဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်နောက်ဒုက္ခတစ်ချက်သင်တာကပြီးတော့အပရိကမနာနေရာအပရိကမနာဖြစ်သည့်အတွက်ဒုက္ခတစ်ချက်ပေါ့ဗျာဒါကြောင့်သံဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်နဲ့ဒုက္ခအဘတစ်ချက်တယ်ဗျာနော်နာရံဘဖြစ်သည့်အတွက်ဒုက္ခအဘကလွတ်တယ်ပေါ့ဗျာ So the other bhikkhu, he commanded to build a large dwelling, monastic dwelling. It was atudesa for the pokalika for personal use, and it was also atesita vatuka. It was not indicated by the sangha, so there was no invitation for the indication, and also, but it was anaramba. Without danger and obstacle, but it was the site of aparikamana, not enough surrounding space. So the condition of atesita vatuka, the without invitation and indication from the sangha, it brought one Saṅgharakkhita offense. And anaramba without danger and obstacle didn't bring any apati. And for the last aparikamana, the without enough surrounding space brought one dukkata apati. So finally, the bhikkhu had committed one Saṅgharakkhita apati and one dukkata apati. Now, Yanda the Baga, do the Jango, Solo Kaine Bobia, Solo Kaino, Vido Ate Sida, Wutuka, Nia, now Naramba Pito Nia, Sabrikamana Pito Nia, my John Solo Mesoyin, Dimasoyin, Vido Tanga Didi Apat Chepe, Tuka Abamabaro, Tuka Abamabaraga, Bajan Lesoyin, Naramba. 欧亚差不多别人悉尼的尼亚，冇好啲着ကြောင်ပေါ့ဗျာ။ဒီနေ့ပြောရင်ဘေးရမရှိသောနေရာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒုက္ခအပဒီချက်တွေရော့မယ်။နောက်စပရိကမနာနှစ်ကောင်လေးကောင်ယုံသော
နွားလဲတို့ဖြင့်လက်လေလောက်သောဥပ္ပစာရှိသည့်အတွက်ကြောင့်ဒီအတွက်လည်းပဲဒုက္ခအပလွတ်ပြန်တယ်ဒါကြောင့်အတေစိတဝတ္ထုကအတွက်သံဃာဒိဋ္ဌိတစ်ချက်ပဲလေဗျာနော် And for the case of another bhikkhu, it was the case of the Adesita. It was no invitation for the bhikkhu to indicate the proper site. It brought one Saṅgharakkhita apati, and it was the site of the Anaramba without danger and obstacle. And it was the site of Saparikamana with enough adequate surrounding spaces. So these two conditions didn't bring any offense. So the bhikkhu finally had committed only one Saṅgharakkhita offense. Now, Yando the Baga, here to the John Solo Java, so we do. ညွန်လိုက်ပြီးစေခိုင်းလိုက်ပြီးစေခိုင်းလိုက်တော့အဲ့ဒီရဟန်းတော်အတွက်အကြောင်းဆောက်လုပ်ကြပြီပေါ့ဗျာဆောက်လုပ်တဲ့နေရာမှာဒေစိတဝတ္ထုကဖြစ်တဲ့ရဟန်းတန်ဃာကညွှန်ကြားအပ်သောနေရာဖြစ်မယ်ဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီနေရာမှာနောက်စာရံဘဒါပေမဲ့ပိုးရွခြားပုံစားသောဘေးရန်တော့ရှိနေတယ်တဲ့နောက်အပရိကမနာနွားနှစ်ကောင်လေးကောင်ယုံတော်လဲတို့ပြင်လဲလေလောက်သောဥပ္ပစာကလည်းမရှိပြန်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီလိုသံဃာဒိဋ္ဌိအပတ္တမသိတော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဒေစိတဝတ္ထုကဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒါပေမဲ့လို့စာရံဘအပရိကမနာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒုက္ခအပတ္တကတော့နှစ်ချက်သိတယ်ဗျာနော် For the case of the other bhikkhu, he commanded to build the monastic dwelling Mahālaka Vihara for his own purpose, own dwelling. But it was the condition of Desita Vatuka. There was invitation for the indicating the proper site by the Sangha or Bhikkhus. So it didn't bring any offense case, but the site itself was the Saramba place with the danger, some and obstacles. And also aparikamana without the adequate or enough surrounding space. So these two conditions brought two dukkata offenses. So finally the bhikkhu haven't committed the Saṅgharakkhita case, but there were two dukkata offenses. ဒီလောက်ပြောလိုက်ပြီဆိုရင်တပည့်တို့ဘယ်ချက်ကြောင့်ဘယ်အဘသိနေဆိုတာတပည့်တို့သိရပါပြီဗျာနော်တန်ခါဒိဋ္ဌိအဘဘယ်ချက်ကြောင့်သိနေဒုက္ခအဘကဘယ်ချက်ကြောင့်သိနေဆိုတာသိရပြီအဲ့ဒီထဲမှာဆိုရင်တပည့်တို့ဘုရားရှင်ညွှန်ကြားတဲ့ချက်တိုင်းညီညွတ်တဲ့ဆိုရင်ညီညွတ်တဲ့ချက်တွေတပည့်တို့ဘယ်အဘညီညွတ်တဲ့ချက်တွေညီညွတ်သောချက်နဲ့သက်ဆိုင်ပြီးတော့အဘမသိဘူးအကယ်၍မညီညွတ်ခဲ့ရင်မညီညွတ်သောချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဘသိနေပေါ့ဗျာနော်ဒုက္ခဟင်ဒုက္ခသံဃာဒိဋ္ဌိသံဃာဒိဋ္ဌိဒါဆိုဒီသိက္ခာပုဒ်ရတပြည့်လို့သေချာခွဲခြားတတ်ပါပြီဗျာနော်သံဃာဒိဋ္ဌိအတွက်ကတစ်ချက်ပဲအတေစိတဝတ္ထုကယဟန်တန်ဃာကမညွန်ကြားသောနေရာဖြစ်မယ်ဒါကသံဃာဒိဋ္ဌိအတွက်တကယ်လို့ဒေစိတဝတ္ထုကဖြစ်မယ်ဆိုရင်သံဃာဒိဋ္ဌိမသိဘူးပေါ့နောက်နှစ်ချက်ကလည်းပဲဒုက္ခအဘမှာတပြည့်လို့သိက္ခာပုဒ်မှာညွန်ကြားတဲ့ချက်တိုင်းဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဒုက္ခအဘလွတ်တယ်ပေါ့ဗျာနော်တကယ်လို့ညွန်ကြားတဲ့ချက်ကညွန်ကြားတဲ့ချက်နဲ့လွဲခဲ့ရင်လွဲခဲ့သောအချက်မှာဒုက္ခအပ္ပပေါ့ဗျာ Now it is enoughly explained from the actual study cases. So now we could understand from what condition will bring what kind of Vinaya fault. So only for this Vihara Kara Sikhapada, only one condition, Attesita Vatuka, without indication of the Sangha for the construction site. Only this condition will bring one Saṅgharakkhita offense, and the other two
the saramba and aparikamana with the condition with the danger and obstacle, and without the enough surrounding spaces will bring each one dukkha offenses. So when we see these conditions, we can decide by ourselves what kind of the offense could be a reason. ဒီတိတ်ကဘုံမှာဒီတော့အဘမတင်သောပုဂ္ဂိုလ်ယဟန်တော်များပေါ့ဗျာနော်ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်များလဲဆိုရင်ဒီတော့လိုင်ကူမိမိနေဖို့အတွက်လိုင်ကူစီမံစေသောယဟန်နောက်မြက်ကူဒီစောက်လို့စေသောယဟန်အဘမတင်မှုလေဗျာနော်နောက်အခုပြောခဲ့သောအင်္ဂတိမြင်ညက်နဲ့ပြုလုပ်ထားသောအကြောင်းဖြစ်တော်လဲပဲအညတ်စัทธာရတဲ့တပါးသောယဟန်တော်အတွက်ကိုပြုလုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းပဲအဲ့ဒါလည်းပဲအဘမတင်မှုလေဗျာနော်နောက်ယူသောပုဂ္ဂိုလ်အဘမတင်မှုတဲ့နောက်အာတိကမိကပုဂ္ဂိုလ်အာတိကမိကပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာဒီတိတ်ခါဘုံမှာအူးဆုံးလွန်ကျူးသောပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့ဗျာနော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီတိတ်ခါဘုံမှာလွန်ကျူးတာကရှင်ဆန္ဒပေါ့ဗျာနော်ရှင်ဆန္ဒဆိုရင်လည်းပဲဒီတိတ်ခါဘုံနဲ့တန်ခါဒိဋ္ဌိအဘမတင်မှုပေါ့ဗျာ So there is a mention about the anapati case, non-offense case. For the construction of the lene and guhaya, for the construction for the tunnel type of the dwelling of the type of tunnel or cave, it is non-offense case. Also, and tinakutikaya, the dwelling which is made by grasses, the material is grass, so this is the non-offense case. And also anyasattaya, the construction for the purpose for the others. So if for the monk construct a building without the proper condition, but it is for the other monk, it is also non-offense case. And also Ummatakasa is saying for the crazy monk, and the Adikamika for the first case of this offense. Actually, the Venerable Channa for this story was the anapati case, non-offense case. ဒီတော့ဒီတိတ်ခါဘုံပိုင်းဆိုင်ရာတော့ပြီးသွားပြီပေါ့ဗျာဒီတော့ဟိုမှတ်သားပွဲရာမှတ်စုသဘောမျိုးပေါ့ဗျာပထမပါရာဇိကမှာဒီတော့မပြောပြခဲ့ရတော့တိတ်ခါဘုံရဲ့နောက်ဆက်တွဲပိုင်းဆိုင်ရာကိုဒီတော့ခုနည်းငယ်စီပြောပါဦးမယ်ဗျာနော် So for the Saṅgharakkhita number 7 is completed to explain. So the Sayadaw think it's enough for the participants, and he would like to continue some the actual cases or study cases of the offense in a case of Parajika number 1, Patama Parajika. ဒီတော့ယန္တုယဟန်တော်များကပေါ့ဗျာနော်ယန္တုယဟန်တော်ဘိက္ခုပစ္စတိကာယန္တုယဟန်တော်များကတဲ့တခြားယဟန်တော်တစ်ပါးတခြားယဟန်တော်တစ်ပါးထံကိုပြီးတော့လူမိန်းမပေါ့လူမျိုးသမီးကိုခေါ်ဆောင်ပြီးတော့လူမျိုးသမီးရဲ့ဝတ်စာမနဲ့ယဟန်တော်ရဲ့အင်္ဂါယဟန်တော်ရဲ့အင်္ဂါဇတ်ပေါ်မှာထိုင်ခိုင်းတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီယဟန်ကပြီးတော့ဒီမျိုးသမီးထိုင်တဲ့အခါမှာဝန်နာလည်းပဲตายရတယ်တွင်းနာလည်းပဲตายရတယ်ဝင်တဲ့အခါလည်းပဲตายရတယ်ဒီတဲ့နေစေအခါကိုလည်းပဲအခါမှာလည်းပဲตายရတယ်မျိုးသမီးကထားတဲ့အခါထုတ်ဆောင်တဲ့အခါမှာပေါ့ဒီအခါမှာလည်းပဲตายရတယ်ဒါကတပြည့်တော့ตายရမှု၄ချက်ပေါ့ဗျာနော်ဒီကိစ္စမှာตายရမှု၄ချက်ဒီလိုဆိုရင်ဒီယဟန်တော်အတွက်ပါရာဇိကအာဘတ်တယ်ဗျာနော်ဒီကမဆာမင်းလားပတာဝါမင်းဝဆာဟုတ်
So there was a group of the bhikkhu, and also there is one bhikkhu. He is who is very opposite side. So the group of the bhikkhu sent a woman to the bhikkhu, and they order the woman to sit on the genesis, genital, the sexual organ of the bhikkhu, with the vajjamaka, the anus. So at the moment, the sexual organ of the bhikkhu, when the moment of the insert and going inside and stay for a moment and take it out. These four kinds of the moment, he enjoy the action. So this case was decided as the parajika, the Pathama parajika offense. တပည့်တော်ကိုပြောခဲ့သောချက်ပေါ့ဗျာနော်၄ချက်တာယာတဲ့နေရာမှာချက်၄ချက်ရှိတယ်ပေါ့ဘယ်လိုလဲဆိုရင်တပည့်တော်တာယာမှု၄ခုမှာပဝိဋ္ဌာပဝေစနတွင်းတဲ့အခါမှာလည်းပဲတာယာမှုတစ်ခုရှိတယ်ပဝိဋ္ဌာဝင်တဲ့အခါမှာလည်းပဲပဝိဋ္ဌာစာတိယတိဝင်တဲ့အခါမှာလည်းပဲတာယာမှုတစ်ချက်ရှိတယ်ထိတတည်တတ်နေစေချိနေစေတည်နေစေအခါမှာလည်းပဲထိတံစာတိယတိတာယာမှုတစ်ချက်ရှိတယ်ဥဒ္ဒရဏထုတ်ဆောင်လိုက်တဲ့အခါပြန်နှုတ်တဲ့အခါပေါ့ဗျာနော်ဒီမှာလည်းပဲဥဒ္ဒရဏစာတိယတိတာယာမှုတစ်ခုရှိတယ်တာယာမှု၄ချက်ရှိတယ်စုစုပေါင်းအဲ့ဒီ၄ချက်ထဲမှာ၄ချက်စလုံးတာယာမှုမရှိခဲ့ဘူးဆိုရင်ပါရာဇိကမကြဘူးဗျာတကယ်လို့၄ချက်ထဲမှာဘယ်အချက်ပဲဖြစ်ဖြစ်၃ချက်ကတာယာမှုမရှိဘူးတစ်ချက်ပဲတာယာမှုရှိတယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒီလိုပါရာဇိကကြတာပါပဲဗျာနော်ပထမပါရာဇိကအပတင်တာပါပဲဗျာစမျက်နှာ30ပါ So there is the action of sexual intercourse. So this is the action to insert the sexual organ of a monk into the three kinds of the magga, vajjamaka, pasavamaka, and mukha. So through the mouth and the sexual organ of the woman or anus. So we can consider of four kinds of the moment. In the beginning is the action of inserting, and also the stage of the going inside. And also the next one is staying for a while without movement, and the action of taking out. So these four kinds of the moment, if there is no any enjoyment of this activity among four moments, there's the non-offense anapati case. But even one kind of the moment, the monk enjoy the action, the activity, it should be decided as a parajika offense. နောက်တပည့်တော်ထူးခြားမှုပေါ့ဗျာထူးခြားမှုပဲပြောပါတော့မယ်ယဟန်သူယဟန်တော်များကဒီလိုသက်ရှင်စေမိမမှာတော့ခုနကပြောခဲ့တော့ချက်၄ချက်အားလုံးပေါ့ဗျာနော်ပါရာဇိကချက်တာယာမှု၄ချက်တက်ကတစ်ချက်တာမှာတာယာခဲ့ရင်ပါရာဇိကကြားတယ်ဆိုတာပို့ပြီးတော့သင်ရှားသွားပြီးထားလိုက်တော့မယ်တပည့်တော်လူသေးကောင်မပေါ့ယဟန်သူယဟန်တော်များကလက်တလောသေးသွားသောမြို့သမီးလောင်းကောင်မပေါ့လောင်းကောင်မကိုသေဆောင်လာတယ်သေဆောင်လာပြီးတော့
Any long on at Viro Nyado, the long on Yakanago Maga or Linda Queen Miguesada the Wadica, Makesaya de Udepano, Makesaya de Makakea de Ude. At the long on was de la Biro, Yahando Poma, Pibido, the long on Tine Bobia, the Mukesa de Bobiano. That I'm also in Viro. The long on ye was a mene, where pipi, Padawa mene, where pipi, Muka mene, where pipi, Yano in Mazaboma, Time Kaine, be nisi in the Shishu times they go in time, Pico in Bobia. Adam you came so in it, you're long on my level, no? When I yoga to Daya Chet, Dayamu Legible. Legitema. Dayamu Legitema, do you love? Oh, Makesaya did a Yachike, Beya Vipiro Parazika Abatema, the piano. Makesaya did a Yapi, a Kai, Yevu and a Kaika. Yado Pisa Pisa. Alaso in a Parazika Jat. Ziboina. So the photo case of the dead body corpse of a woman, but the physical body is not destroyed by the wild animal. So even some part of the body is destroyed. Some part of it it was eaten by some wild animal, but most of the body shape is still the good in condition. In that case, if a bhikkhu try to insert his the genital sexual organ into Vajjamaka, Basavamaka, and Mukha, during these four kinds of the moment, Pavesana inserting and Pavitang going inside. The inserting is the beginning moment of inserting and going inside, and Thitang, the staying for a while, and Udaranang, pulling out again. So if any moment was enjoyed by the monk, it is the case of a parajika offense. Now Yando the Bada Bobiano, Yando Miaka, Mutami Longo Mago, the Biro, Mutami Longo Maga Leve, Nia Art, Dimaro, the Longo the Kujaro, Biro. Queen Miguesa the Roariga, to the Langoma, Nia Miasama, Kesa Tabi Bobia. Kesa Tabi, Kaipe Tabi Bob. Kesa Tabi, Longomago, De La, Longo, De La Bido Yando, Eddie Longo yet. Osame, Mukame, Padawame, the Kukune Bobiano, the Kukune, Biro di Yando in Azabo, my Shishu times the Kine, Niabin, the Longo ma Pete, Yando in Azabo, the Longo, Pete time Kine table. Adam you pick in Biro Twins Kama, Lebe, the Yando got Diade, Wednesday Kama Lebe Diade, Dize Kama Lebe Diade, Tosonze Kama Lebe Diade, Challenge Bobia. Challenge ma Daya Game so yin, the chessy Miss Soyin, Tonazin about the chessy pia. Challenge ma Daya in the Mara to Tonazin about Leja Bobiano. The girl Madaya gave so yin, Abadi Abamatema would have been Nabadi. The alarm from to the So there is a group of opposite side of a bhikkhu. So actually the kind of the enemy for bhikkhu, and the group of the bhikkhu brought bhikkhu maybe to the cemetery, and there was the
the corpse of female, and maybe the other group of the bhikkhu hold the bhikkhu, and then with the corpse, let the corpse to sit on the genital of the monk. So actually it was not intention of him. It's kind of abuse. But anyway, in the moment of the pavesana, the beginning inserting and the pavitang, the moment of going inside, and titang, the moment of staying for a while, and uttaranang, the moment of the pulling out. Actually, the monk was enjoying the moments, the activities. So it was decided as the parajika offense. တကယ်တော့ဒီခုပြောခဲ့တော့ຢာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့ဗျာနော်ဒီတော့မှတ်သားဖွဲ့ရာပေါ့သင်္ကန်းစာယူစီရာတကယ်တော့ကမ္မဋ္ဌာန်းပြတော့ဆရာတော်တစ်ပါးပြောပြမှုကြောင့်တကယ်ပြောပြမှုတဲ့အရာကိုပေါ့ဗျာပြီးတော့တခုပြောချင်ပါတယ်ဗာလဲဆိုရင်တကယ်တော့ကိုယ်တိုင်လည်းပဲကြားခဲ့ရတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဘယ်ချိန်ဘယ်ခါကဆိုတာတော့မသိခဲ့ရဘူးမော်လမြိုင်မှာရောက်ခစားကပေါ့ဒီလောဘရာဂဆရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြောက်လန့်ဖွယ်ရပေါ့ဗျာနော်ပြီးတော့တောကျောင်းမော်လမြိုင်ဘက်ကတောကျောင်းတနေရာမှာရာဘာချန်လောက်တော့ဇနီးမောင်နှံရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီနေရာမှာနိုင်ငံသားယဟန်တော်တစ်ပါးကဘယ်လိုလဲဆိုအဲ့ဒီရာဂဖြစ်ပြီးတော့ရာဘာချန်လောက်တော့မျိုးသမီးနောက်ကိုလိုက်တယ်တဲ့ဧကတိချွတ်ပြီးတော့လိုက်တယ်တဲ့လိုက်တော့ဒီမျိုးသမီးကလည်းပဲသူ့ပုံစံနဲ့သူ့လိုက်တဲ့ဟန်ကိုကြည့်ပြီးတော့ကြောက်လန့်ပြီးတော့ထွက်ပြေးတယ်သူ့ယောက်ျားကိုပြောတယ်ပေါ့ဗျာနော်လိုက်လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအဲ့လိုလိုက်လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတော့လည်းပဲယောက်ျားကပြောတဲ့အခါမှာဓာတ်ကင်ပြီးတော့ဟန်တာတယ်ဟန်တာတာလည်းပဲမရဘူးဒီရန်ကလိုက်နေတယ်အဲ့ဒီကြတော့တကာကတားလို့မရတဲ့ခြေနေမှာဓာတ်နဲ့နှစ်ချက်သုံးချက်ခုတ်လိုက်တယ်ခုတ်တာကတပြည့်တော့သေမဲ့နေရာမဟုတ်တော့လက်မောင်းဆရှိသောနေရာတွေဖြစ်တော့အဲ့ဒီမှာမူးမေ့လဲတယ်လို့ဆိုတယ်ဗျာနော်မူးမေ့လဲတယ်ကြောင်းကိုမလာတာ2ရက်3ရက်ရှိပြီတဲ့ဒီတကာကလည်းဒီတိုင်းသူခုတ်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပဲထားခဲ့တယ်ပေါ့နောက်ဒီရဟန်းတော်ပျောက်လို့မလို့ရှာတဲ့အခါမှာဒီတော့2ရက်3ရက်ရှိနေတော့ဒီရဟန်းမှာသူခုတ်ခံရတဲ့နေရာကသူက4ရက်တိုင်ပဲတဲ့ဗျာခုတ်ခံရတဲ့နေရာမှာဒီတော့ပိုးလောက်တောင်မှတက်နေတယ်လို့ဆိုတယ်ဒီတော့လေးစားထိုက်တော့ဆရာသမားပါပဲဗျာနော်ခုလောလောဆယ်တော့ပကိုးဘက်မှာတင်းသုံးနေတယ်ပေါ့ထားပါတော့ဗျာနော်အဲ့ဒါဆိုလိုချင်တာကဒီရာဂဆရာနဲ့ပတ်သက်လာရင်ပင်ပေါ်စရိုက်ဓာတ်ကံရှိနေသောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ခဲ့ရင်ဒီလောင်းကောင်မှာလည်းပဲဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသတိထားစေရပါဗျာနော်လောင်းကောင်မှာလည်းပဲဖြစ်နိုင်စရာရှိတယ်အသက်ရှင်စေဖြစ်ခဲ့ရင်လည်းပဲအသက်ရှင်စေမျိုးသမီးစရှိသောအရာဖြစ်ခဲ့ရင်ဒီတရားသဘောကလွန်မိုးလာရင်တပည့်တော်ဓာတ်လက်နဲ့စရှိသောအရာတွေကိုလည်းပဲမကြောက်လန့်တတ်ဖို့ပေါ့ဗျာသင်္ကန်းစာယူစရာပေါ့ဗျာနော် So Sayadaw explained about the actual case for the lesson, practical lesson. So it was not the case he experienced directly by himself, but he heard from the case from the meditation teacher in the beginning time of his the monastic life. At the Molamyai part of Toya monastery. So there was one couple who was taking care of the rover tree farm, and the one foreigner bhikkhu was obsessed by the lustful mind, raga,
And when he saw a woman or wife, he started to follow after her, the chase after her, and even he take off the upper robe, the Uttarasanga. So the woman was very scared and shouted to her husband to help, for asking help, and also the husband noticed the situation and brought there is a knife. I cannot say the word in English, which can use the chopping the tree. So it is very big and heavy. So he brought his knife, and he tried to let him stop, but the foreigner monk, his mind is almost crazy with a lustful mind, and he didn't listen to him, and he was following after the woman. So the husband couldn't stop him, and finally he chopped with his knife his body 2 or 3 times. But fortunately, the place of the injury was not a very important part, like the arms and the other part. But maybe he was frightened with that attack, and he lost his consciousness and fell down. So after this case, the other Sangha member noticed this monk disappeared for 2-3 days. Actually, the monk was lying down on the ground without consciousness for 4 days. So finally he was found on the ground. Also the man who chopped the foreign monk with knife, also he didn't care. He just left behind, left the foreign monk behind him, and also he just left away. So he was found after 4 days, and from around the part of injury, even some of the bugs start to come up and start to eat his blood and flashes. So Sayadaw want to let you take a lesson when the raga, the lustful mind, take over the mentality. It can be like a kind of state of the craziness. The defilement is really fearful. Even when a monk can be obsessed with this kind of lustful defilement, the monk can enjoy the sexual intercourse with the corpse, the dead body of a woman. So this is the nature of defilement. Now, you do Yano Daba, Shipia Bopiano. Parazika, Dhammācariya, and now Sadeva. Yano Daba, Sonkan Yano Daba, me up in Matencha, Yano Daba, Sonkan Join in the Ema, you do Kalatime Boma, any door. You the mean able. Kaline Mali Bavetia. Kalatime Moma, any dog Kaline Mabu. Mianekama, Taya, say, Tamemodo say Chilla. Tamemodo say Chilla, do you
သူ့ရဲ့လက်ချောင်းနဲ့ဗျာနော်သူ့ရဲ့လက်ချောင်းနဲ့အဲ့ဒီအိတ်နေတော့ကလေးမရဲ့အင်္ဂါဇတ်တဲ့ကိုသူ့လက်ချောင်းသွင်းနေတယ်သူ့ရဲ့ပယောဂကဘယ်တိုင်းတာကြည့်အောင်ရောက်တယ်လဲတော့မသိဘူးဗျာအဲ့ဒီပယောဂနဲ့ပဲတွေ့ရတော့ဒီအဲ့ဒီကလေးမကသေဆုံးသွားတယ်ဆိုတယ်သေဆုံးသွားတော့အဲ့ဒီရဟန်းတော်ကသူ့မှာဝိနည်းကုက္ကုဆာဖြစ်ပြီးဝိနည်းကုက္ကုဆာဖြစ်တော့နောက်ဆုံးမှာဘုရားရှင်ကဒီသူ့ရဲ့ဖြစ်စဉ်ကိုဘုရားရှင်သိတဲ့အခါမှာဘုရားရှင်ကမိန့်ကြားလိုက်တယ်နာပတ္တိဘေကုပါရာဇိကတာတဲ့ပါရာဇိကအဘတ်တော်ယဟန်တဲ့ပါရာဇိကအဘတ်တော်မသိမှာဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့လို့တဲ့အဘတ္တိသံဃာဒိဋ္ဌိသစ္စာတဲ့သံဃာဒိဋ္ဌိအဘတ်တော်သိနေတယ်ဗျာနော်စာပိုက်ကစာမျက်နှာ၄တော့စာပိုက်60ခွန်ရဲ့60ခွန်အစုပ်60ရတက်ကကြတယ် Oh yeah, there was a bhikkhu, Pindacharika bhikkhu, who was going arm round inside the village, and he saw one young girl who is sitting on the chair, and his mind was obsessed by the lustful mind, and he inserted his finger into the genital of the young girl, and finally the young girl has died. After that, the bhikkhu get the Vinaya-Kukucha, yes, the bhikkhu has a Vinaya-Kukucha, the doubtful mind, and approach to the Lord Buddha. The Lord Buddha decided the case as the Saṅgharakkhita offense, but he didn't decide it as a Parajika offense. Now, dear Yando Dabaka, the long, the other Lango Marco, Minekama, Eddie Lango Mamboma, Eddie Lango Marco, Mindri de Bobia, Eddie Lango Maye, Engaza Nima Levedo, Nashi de piano. Nashi de Eddie Yandoga, Senzare, the low no, the low me way, the low beauty and all. About them, Mamma, who so be all. Do it about be the blue beauty so ye. Eddie long gone my Engazabobia, Engazane, Engazamat, to your janame, to done. Pian told the Kaja, Eddie Engazanama she do. Nabagani Bobia, Nabagani told it. The little Mukisa, the little beauty Bobiana, Dona Camara Engazagani. Pian told the Camaro, lay white below Bobiana, the bones of milk people. And Nabagani told it. Now told the Yanoga Vinaya-Course Pide, Vinaya-Course Pido, now so my Piachin and Yalu Piachin and Jade Kama, Abade don't Beku Abana Barajika and the piano. Yahan, Eddie Mukakaro, then the Barazika Abad 10 Babi, Piachin and Minjava the piano. So the other case of a bhikkhu, he went to the cemetery, and he found the corpse of female, and he found some damage nearby the sexual organ of a corpse, and he thought if he insert his sexual organ through the genital of the corpse and the pull out again from the part of the damage, the injury, then he thought it would be free from the offense. So actually he did as he thought. After that he got the Vinaya-Kukucha, the doubt
on his action about the Vinaya fault, and he approached the Lord Buddha, and the Lord Buddha decided this case as a parajika offense. Now Yahando Galebe Ya Alon Ladu Webiano Quebiaraga Konangatu Jada Dihando Gajaro Tua Tune Kama Engazagani Tune Kama Nabagani Tune Piano Tuya Janameko Nabagma Tune Pian told the Kajaro, the long on my Engazagani Pian told the piano. Pian told to your Pioga Jandu Kudai, Vinaya-Course Pibi, now some Piasian Tan, the Denjaya of Piasian TV, Piasian of Minjane, Abadi Don Beku, Abano Barajikan. The Hane, the Lusoin, then the Parazika, then my Parazika Abatemi, Subio, Piasian of Minjata Valiano. The other monk made the other case, but similar, but a bit different condition. Also, in the cemetery, he found the dead body of the female, and also found some injury nearby the sexual organ of the corpse. And he thought if he insert his sexual organ through the part of damage nearby the organ, the Sāsanamāmaka of dead body, and pull out his sexual organ from there. Pull out from the sexual organ. So insert from the part of the damage, the injury, and pull out from the part of the sexual organ. He thought it will be free from the offense. So he also get the Vinaya-Course, the doubt on the offense case, and he approached to the Lord Buddha, and Lord Buddha decided the case as parajika too. The video Shashin Goro Menja Tadia Bobiana, the Galon Dagara, the Buhudu Dachi Babia, or Piashin Ponzo Jaculetia or Mobiano, Paleso Yin, Patama Barazikama, Metuna Taman Petisiwea, Metuna Tamalu Pakeva, the Tamabarazikama, Metuna Taman Petisiwea, Metuna Tamabobia, that is a Galomo, Piashin Goro Dhammācariya Padabasa in Mabopiano, Punjatade, Paleso in the Colonial Punso Jet, the body bedi. Sagaloni in a Quebiamu Shide, David Garo Yalon to do Piano, Balulezo in Metuna Tama, Meton, the Meton Chen. Now Asatama. Asatama. Maduro do ye tia, Asatama, Maduro do ye tiare, the Metonji and the body babiano, Asatama, Maduro do ye tia lepide, Kama Tama, Little thing as I use the lepide like the data below. After Damaso and Abalutea Musuda, Little Nale Yavalacana, Maduro do ye a muche, Maduro do ye tia lepide, Little thing as I use your chin jamas and lepida, the data yaviano. One do the kitchen as in other Tama or Gibido, that Shangjin on Josiah Mepopiano. Asa Tama, Maduro do it, the Alepside, Kama Tama, Yuama Nejado, Yuadu Yuada do it, a legion level chitted. Was a lot Tama, to the Gondo ye legion mofu, to you do ye legion level chitted. Now Doton lade, the Muke Saga, Yoyin e Jandan the piano. Now all the Candika, Dagaro, Tabawa Chini Bobia, all the Candika, Utaka, and Dicade. The Kisama Yesemu Sondayare, Rahada, Sequayama, Puyare, Join the Sequayama Puyare, Dwaya Samabadi. Neon double Guye, Muje, Pulo Yada Mupchete, you know.
Oh. So the Sayadaw has explained about the word, the meaning of the word Metuna Dhamma. Actually, this is an explanation of the Lord Buddha from the Mula, the Parajika Pāļi, especially part of the Padavajaniya, the explanation of the word in the Sikkhapada. It means Metuna Dhammo Nama. It is explaining the meaning, the nature of the Metuna Dhamma. What is the sexual intercourse? So Asat Dhammo. So Sat Dhamma is the noble practice. So Asat Dhamma is the practice of the person who is not noble. So this is not the practice of noble person. And Gamma Dhammo. This is a practice of the people who dwells in the village. And also the Vasala Dhammo. This is the practice of the inferior and the people. Here the inferior is the sense of the spiritual and spiritual value, or the value of conduct. And Dutulang, it is very coarse, the action. And Odakantikang, so Odaka is the water, and Antika is the situation which is end up with the water. It means, how can I say? After the activity, the persons who have this intercourse, sexual intercourse, they remain the impure the bodily fluids. So this is not the very clean and good activity. So Odakantikan is kind of the activity which remain some dirt or impurity. And Rahasa is not very it's not kind of the activity which can be open proudly. So when persons want to do this activity, they need to find some hidden places. So this is a activity in the hidden place. So that's the meaning of Rahasa. And also Dvaya Samapatti. It is the activity for one and couple. So it is the activity which can be done by two person and two person. Yes, that's the meaning of the Metuna Dhamma. Now, the young Piajan Lataka Chit on Chip Bobiano. Tamu, the Usaga Level, we need the Gaboma. Let the low Jan and lower the low bones and lady she, and lower the low bones and Sodaka the lobo. Pero Winnie, my Jaya go to get solo Jaco, Madi Wusoyin. Winnie Nale Mu Tadoli knew the Soyin, that Chinai she de Yaviano, Ritazia, Palesoyin, Carabama Yando the Baga piano. Carabama, Yotamiti Yaka, Yando go, Mianduido, Pure, but let's say Champia. Dava, Meto Mugo, Puba, Meto Miweba, Piore. Pioro Yandoga, Mataida Munima, the Mukesaka, Mataida Mulo Piore. Pioro Yan, Yotamika Tapiore, Champia, Lava, Champiaga, Lona Mabubane, Vidoga, Lona Bubame, the Loso Yen, Champia, Abamatima Buso Bido, Abamatin Lapa Buso Bido, Piore Popia, Arane Eddie, Yotami, Sakago Yandoga. Oh, my best with the money, Bobiano. The Mutami Bioga and Duga, beautiful. As the beauty now, dog Vinaya-Course Chede, Vinaya-Course Pido, the Dema, Piachen, Yaudo, Piachen, Mania Bobia.
Abate don't beku abano parajikan piano. Mimiga lonla dura mahodo lebe parazika abatena babe. Then ababe piano. So there is the other, the study case of a monk. So actually it is kind of the misunderstanding of a bhikkhu about the nature of the Vinaya Sikkhapada, especially the first Parajika offense. So there was a woman and there was a bhikkhu, and the woman called a bhikkhu and the recommend him to enjoy the sexual intercourse. So he called the bhikkhu and come here and practice and enjoy the sexual intercourse. So Metuna Dhamma. Then the monk, he has still the good mind to keep the Vinaya practice. So he answered, this is not suitable action for the bhikkhu. But the woman said to the bhikkhu, you don't need to try anything. I will do everything. So you just stay still. All the action will be done by me. Then it will not be your fault. So the bhikkhu listened to her, and he thought it would not be the offense case. So he made the sexual intercourse there, and after he got the Vinaya-Kukucca, the doubt on his action, and he approached to the Lord Buddha, and the Lord Buddha decided the case as a Parajika offense. Now Yano the Baya Pipye Kadavama, Nodamiduga, Yano go Mindrido Piore, Shembia Lava, Metomugo, Metomi Weba Lubiore, Yanoga, Nima, Mataidamu, Edimukizagara, Mataidamu, Lubian, Tamite, Alan Nodamiga touch out the lava Shembia. A dreamer lonely be bido, a beema lucy body. Tagat the coop of yano. A beema lonely bido, a dreamer lucy bar, the Lula view meso yin, Shembia to it, Abadema Hobabu lo piore becano, Abamatema Babu, Abadema Mobabu lo piore, Aran Eddie Yandoga, to piore die beautiful piano, Bureau now do, Vinaya-Course Pite, the Jonia did the thing, Piachen and Yauda Piachen and Majade, Abadin don Beku. Abano Parajikan, Parazika Abba Temare, the piano. So this is a case. Also, a woman, the recommend a bhikkhu to enjoy the sexual intercourse, and the bhikkhu answered, this is not proper for the bhikkhu, but the woman recommend him again. Recommend him just enjoy the action inside the sexual organ, but emit the semen outside the sexual organ. So she recommend if you do like this, it will be free from the Vinaya offense, and he did, as she mentioned. And this case also was delivered to the Venerable the Lord Buddha, and this case was decided as a Parajika offense. Dhammā Parajika Pansaya now such a baby Bobia. Tudia Parajika Pansaya, Vero, Madawe Alin, a Bio. Tudia Parajika Ma, Vero, Abba Sonja Chene. Is you call Nia, Kosea, Koya Tanari Karamyaza, she de Bobia. I did a Mario to Jade Checolo,
ထူးခြားတဲ့အချက်လောက်ပြောပါမယ်ဗျာနော်အာဘတ်တင်မှုရန်ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့တကွာပေါ့စာမျက်နှာ58ရေတော့မြေမှာထားမြေကြီးထဲမှာပေါ့ဗျာဘူမတ်ထားမြေကြီးထဲမှာတည်နေသောမြေကြီးထဲမှာဖုံးဝှက်ထားသောပစ္စည်းဥစ္စာကိုပစ္စည်းဥစ္စာရှိတယ်မြုပ်ထားသောပစ္စည်းဥစ္စာပေါ့အဲ့ဒီအရာကိုရန်တော်ကခိုးမဲ့ဆိုပြီးတော့ခိုးယူလို့သောစိတ်ထားနေပေါ့ဗျာအဲ့ဒီမြေမှာမြုပ်ထားသောအရာကိုခိုးမဲ့ဆိုပြီးတော့ခိုးယူလို့သောစိတ်ထားနေခိုးယူလို့သောစိတ်ထားနဲ့ပြီးတော့အဖော်ပေါင်းသင်းရှာတယ်တဲ့ဗျာနော်ဖော်ပေါင်းသင်းရှာတယ်ရှာတဲ့အခါမှာပြောတော့ရှာတဲ့အခါမှာလည်းပဲပြောတော့ဒုက္ခအပတ္တင်တယ်ဗျာနော်နောက်တူးဖို့ရန်အတွက်ပေါတူးပေါ့ဗျာပေါတူးတဝင်းစားရှိသောအရာကိုရှာမယ်အဲ့ဒီခိုက်တက်မှာလည်းပဲပြောတော့ဒုက္ခအပတ္တင်တယ်ဗျာနော်နောက်ပစ္စည်းခိုးမဲ့ဥစ္စာဖုံးကွယ်ထားသောနေရာမှာပေါ့ဗျာမြေနေရာမှာပြောတော့ပေါက်နေသောမြက်ပင်ຫນွယ်တွေကိုချင်းပဲဖြစ်ဖြစ်မြက်ပင်ຫນွယ်တွေကိုချင်းကိုလည်းခုတ်လိုက်မယ်ຫນွယ်တွေကိုဖြတ်တောက်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီခိုက်တက်မှာလည်းပဲဒုက္ခအပတ္တဗျာနော်နောက်အဲ့ဒီသစ်ခက်တွေချင်းတွေကိုပယ်ရှားပြီးရှင်းလင်းပြီးပထမဆင်ပြီးတော့တူးမယ်ပေါ့တူးရင်တူးတဲ့အခါမှာလည်းပဲဒုက္ခအပတ္တပဲတဲ့ဗျာနော်နောက်တူးလို့မြေကိုရက်လိုက်ပြီးရက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲဒုက္ခအပတ္တဗျာနော်ဟိုလက်နှိုက်လိုက်တာပေါ့ဗျာတူးထားတဲ့မြေသားပေါ့နောက်ပေါ်ပြီးတော့ဆုပ်လို့ရရှိခဲ့တဲ့မြေကိုပေါ့ပေါ်ကိုထုတ်ဆောင်ရက်ထုတ်လိုက်ပြီးအဲ့ဒီခိုက်တာမှလည်းပဲဒုက္ခအပတ္တဗျာနော်နောက်ပစ္စည်းထည့်ထားသောအိုးကိုသုံးသပ်လိုက်ပြီးအိုးကိုထိလိုက်ပြီးအဲ့ဒီခိုက်တာမှလည်းပဲဒီလိုဒုက္ခအပတ္တဗျာနော်နောက်ဒီအိုးကိုနည်းငယ်လှုပ်ရှားစေလိုက်ပြီးအဲ့ဒီခိုက်တာမှဆိုရင်အပတ္တိထုံနေစေရတာတယ်ဗျာနော်ထုံနေစင်အပတ္တမြည်တဲ့ဒီနေရာဌာနကနေအဲ့ဒီအိုးကိုတို့တို့ဌာနစာဝေတိတဲ့ရွေလျောစေလိုက်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီခိုက်တက်မှာတော့တို့တို့အပတ္တိပါရာဇိကတ္တာတဲ့ဗျာနော်ပါရာဇိကအပတ္တင်သွားပြီတဲ့ So now the Sayadaw has accomplished the study cases of the Prathama Parajika, and he would like to mention a bit more about the study cases of second Parajika, Dutiya Parajika. So there was some wealth which was buried in the ground, and the bhikkhu tried to dig the ground to take it. So from in the process of his activity, his effort, it was bring the different steps of the Vinaya offense. So in the beginning, when he tried to find the fellow to dig the ground, the action itself, the brought one dukkata, will bring one dukkata offense, and then in the stage he look for some tools to dig the ground, also will bring one dukkata apatti, and when he tried to dig the ground, there is some grass or bushes. So when he clear up the grasses or bushes, also it will bring the dukkata apatti, and with the action to put the tools inside the ground, also the other dukkata apatti, and take out the earth outside from the ground, also will bring dukkata apatti. And finally he found a pot of the wealth, maybe jar,
and when he touched the jar, the pot, it will bring also the dukkha apatti, but he let the pot be shaken. At the state, it will bring one tulaca apatti, and finally, when he tried to move the pot a bit from the original site, original place, and finally, it is the moment to commit the parajika offense. Now the Kugaro, Mimi Tama, Kaidame Pipi, Ananda, Yave Pipi Bobiano, Mimi Oquate Mate Tado, then Bushis of Pisi Usabo. Yave Pipi, Pensa Masakanwa, Nabe Dolaga, Nabe de Bolono Yadolaga, Daga, you the man at the Matelon, Title Pisi Aviano, Titan of Pisi Gure, Koyu Ludo Satane, Tonda Mesoyin. သုံးသက်တဲ့ခိုက်တက်မှာအဘဒုက္ခအဘတဲ့ဗျာနော်ဒီနေတဲ့နေရာကနေနည်းငယ်လှုပ်ရှားစေခဲ့ရင်လေလှုပ်ရှားစေခဲ့ရင်ထုံအဘတဲ့ထုံလေးစေရတာတယ်ဗျာနော်ထုံလေးစေအဘတဲ့မိမိခွက်တဲ့ကိုမိမိယူဆောင်လို့တော့အခြားခွက်တစ်ခွက်တဲ့ကိုထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်လက်စုပ်ကိုဖြတ်လိုက်တဲ့အခါကစပြီးတော့မုတ်တန်ချိန်တတိတဲ့ဒီလိုလက်စုပ်နှိုက်လိုက်ပြီးတော့လက်စုပ်ကပစ္စည်းတရားဌာနကနေလွတ်လာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီခိုက်တက်မှာပြောလို့ပါရာဇိကအပတ္တဗျာနော်အပတ္တိပါရာဇိကသခုနမှာပဲစတဲ့ဒီဟာကကိုပိုင်းဥစ္စာဆိုပါရာဇိကပေါ့ဒီဟာဥစ္စာကိုရဲ့ခွက်တဲ့ So the other case, the one bhikkhu want to steal some wealth of others, and he brought his own container, and then yes, with the mind, with the intention to steal the wealth, the property, and when he touch the thing, it will bring the dukkha apatti, and when the bhikkhu make it shaken, and also this stage it will bring one tulaca apatti, and when he want to put the things into his container, and when he take from the original place, it is the moment to reach to the state of the parajika offense. Now the Kugaro ဒီလိုဘောင်တန်းမှာပေါ့ဗျာနော်ဘောင်တန်းမှာချိတ်ဆွဲထားသောပစ္စည်းဥစ္စာပေါ့ငါးပဲတဲ့လွန်သောဥစ္စာကိုခိုးယူလိုသောစိတ်ထားနဲ့ပေါ့ဒီလိုနေရအနှုတ်ရှားစေခဲ့မယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ချိတ်ထားသောနေရာကနေနည်းငယ်ပြင်းမြောက်လိုက်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီခိုက်တက်မှာထုံလစင်းအပတ်တယ်ဗျာနော်တကယ်လို့ပြင်းမြောက်တာမဟုတ်ပဲသူ့ရဲ့တီစဲတိုင်းပုတ်တိုက်ပြီးတော့ဆွဲပြီးတော့ချွတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုထုတ်ဆောင်စဲအခါမှာထုံလစင်းအပတ်တယ်ဗျာနော်နောက်နည်းငယ်များချိတ်ဆွဲထားသောအိုးကနေဘောင်တန်းကနေပေါ့ဗျာနော်တကယ်လို့လွတ်စေခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလွတ်စေတဲ့ခိုက်တက်မှာတော့ပါရာဇိကအပတ်တယ်ဗျာနော်အဲ့လွတ်တဲ့နေရာမှာနည်းငယ်များဘယ်တိုင်းတာလဲဆိုရင်တကယ်လို့အန္တမသောကေစက်ကမတ်တန်ပြီးတယ်ဗျာနော်စံကြီးစာဖျားမြလောက်လွတ်ယုံတဲ့နဲ့ဒီလိုပါရာဇိကအပတ်တယ်ဗျာနော်ငါပဲအဆုံးခါရောက်ပါစာပဲဘယ်မှာစာပဲဟိုအဆုံးပေါ်တီးရ
So there is a property which was hang on the bar. So when the bhikkhu try to, with the intention to steal, and when he touch, it will bring one dukkata apatti. When he make it swing or the sway shaken, it is a tulacaya apatti. When he try to take from the original place of hanging, at the moment it will be the parajika offense. So take it down. That the moment, eh? That's the moment of the parajika offense. So what is the movement from the what is the minimum measurement of the movement from the original place? Here in the script, only for the distance of one string of the hair, even the property is moved from the original place. This is an action of stealing. So that's the moment of the parajika offense. Now the kuga the yellow tabi toba de la si maju piayi Pānida Dinle Repiana, DBC to go, DBC Yapaman, Tambo Managa, Nabe, Pipi, Nabe, Pulondo, Yabe, Chicky, Mepipo, Tambo Miado, Yachiki, Vero Kolu do Satanebo. Lona Bioga, the Chetene, Vero Taulaime. Taulaime so yin, Eddie Kaidama, Barazika Apatepiana, Abadi Barazika Dade. The Galo Taudamo. အဲ့ဒီနေရာမှာပဲခုနကပြောခဲ့တော့ပစ္စည်းတွေကိုပစ္စည်းရဲ့တရားအိုးတွေကိုပေါ့ဗျာနော်ခွဲခဲ့မယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုစွန့်ခဲ့မယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်မီးတော်လည်းပဲရှို့ခဲ့မယ်ဆိုရင်မီးတော်လည်းပဲရှို့ခဲ့မယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေတွေကိုတခြားသောကြောက်ခဲတဲ့စားရှိသောຢာတွေထည့်ဆွဲပြီးတော့သုံးလို့မရအောင်စားသုံးလို့မရအောင်ထည့်ဆက်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါဆိုတော့ဒုက္ခအပတ္တဗျာနော် And there is a type of the wealth of the medicine, type of the medicine, actually the 7-day medicine, Saṅgharakkhita medicine, like the sabbi, the butter, telang, madhu, panita, the oil and the honey and also the molasses and so on. If the value is more than panchamasaka, over the panchamasaka, the 5 yes, is the value, if it is the value more than the value of the parajika offense, then when he drink the medicines, it will be the apati, parajika apati. But if he doesn't drink, he just destroy the jar, the container, or he just throw away the container, or burn out the container, or he put some the other things for the intention to destroy the thing, then the others cannot drink it. When he do this kind of activity, it is the offense of the dukkata. So today the Sayadaw would like to conclude today's Vinaya course. So let us recite
The Buddha Sāsanam Cirang Titatu to conclude the today's Vinaya-Course. Buddha Sāsanam Cirang Titatu, Buddha Sāsanam Cirang Titatu, Buddha Sāsanam Cirang Titatu. Sadhu, sadhu, sadhu.